El mar de Gijón rugía como un animal herido esa noche, y yo, Manuel, me desperté con el sabor de la sal en la boca y un vacío en el pecho que no podía nombrar. No te vayas, por Dios, no me dejes solo otra vez, gritó Óscar. Su voz quebrada como el cristal de una botella de sidra asturiana hecha añicos contra las rocas de la playa. Pero yo no lo conocía, su rostro, surcado por lágrimas que brillaban bajo la luna llena, era el de un extraño que me aferraba como si fuéramos amantes en una tormenta que solo él recordaba. Me incorporé en la cama del hospital de Cabueñes, con el cuerpo dolorido por el accidente en la carretera costera, esa curva traicionera entre Luarca y Gijón donde el Atlántico parece devorar a los imprudentes. El médico, un asturiano de barba canosa y acento que arrastraba las r's como olas, me explicó lo obvio. Amnesia anterógrada, un golpe en la cabeza que había borrado los últimos 2 años de mi vida. Tranquilo, chico, el cerebro es como una ría en marea baja, vuelve poco a poco. Pero yo no sentía tranquilidad, sentía pánico. Un hueco donde deberían estar recuerdos de risas en las sidrerías, de besos robados en el Parque Isabel la Católica, de promesas susurradas en la oscuridad de mi piso en el barrio de Cimadevilla. Óscar estaba allí, sentado en la silla de plástico junto a la ventana, con los ojos rojos e hinchados, sosteniendo una foto nuestra en la Feria de la Sidra, él con su camiseta ajustada que marcaba los músculos de pescador que había heredado de su padre en Lastres, yo con una sonrisa que ahora me parecía ajena. Manuel, soy yo, tu Óscar. Hemos estado juntos 3 años. ¿No te acuerdas de la noche que te pedí que nos mudáramos a Madrid? ¿O de cómo bailamos fabada en la romería de San Pedro? Su voz era un torrente, pero yo solo veía a un hombre guapo, de 32 años, con tatuajes de anclas en los brazos que contaban historias de marineros perdidos, un desconocido que insistía en ser mi mundo. Le pedí espacio, con la cortesía que los asturianos usamos para no herir, pero por dentro era un torbellino. ¿Cómo podía amar a alguien que no recordaba? Salí del hospital esa misma semana, contra el consejo del doctor, y Óscar me llevó a casa en su viejo Seat Ibiza, el mismo que habíamos comprado en una subasta en Oviedo. El trayecto por la N632 fue silencioso, salvo por el rumor del mar que se colaba por las ventanillas bajadas. Gijón se desplegaba ante nosotros, las playas de arena fina, el puerto donde los barcos faenaban atunes, el sabor a cachopo que flotaba en el aire desde las tabernas. Pero nada me conmovía, era como ver una postal de mi infancia, no mi vida adulta. En casa, un ático modesto en la calle de la Ternera con vistas al muelle, Óscar se movía como un fantasma bien intencionado. Cocina fabada con compango, pone música de Víctor Manuel en el tocadiscos viejo, me cuenta anécdotas que deberían hacerme reír. ¿Recuerdas cuando nos pillaron besándonos en la sidrería El Gaitero, y el camarero nos dijo, vaya par de maricones con buen gusto? Yo asentía, fingiendo, pero por las noches, solo en la cama que compartíamos, me acurrucaba en el lado izquierdo, el mío, decía él, y sentía una culpa que me ahogaba como la marea alta en la ría de Villaviciosa. Los días se convirtieron en semanas, y el vacío crecía. Intenté reconstruir, hojeé álbumes de fotos, donde aparecíamos en la Semana Santa de Gijón, él con una túnica morada que le sentaba ridícula, yo riendo hasta las lágrimas. Leí correos electrónicos, llenos de te quiero, mi asturiano loco y planes de boda en una playa de las Gaviotas. Pero era como leer sobre otro Manuel, uno valiente que había salido del armario a los 25, desafiando a mi familia conservadora en un pueblo cerca de Avilés, donde mi padre aún rezaba por mi pecado, en la iglesia de San Nicolás. Óscar era paciente, demasiado. Me tocaba el hombro con ternura, como si temiera romperme, y sus ojos, verdes como el mar en calma, me suplicaban recordarlo. Una noche, después de una botella de Godello que compartimos en el balcón, me besó. Fue suave, como el roce de las hojas de castaño en otoño, pero yo me aparté. Lo siento, Óscar. No puedo. No te siento. Sus palabras fueron un cuchillo. Entonces, ¿quién soy yo para ti ahora? ¿Un error del destino? Se levantó y salió, dando un portazo que resonó en las calles empedradas de Cimadevilla. Esa fue la primera grieta. Al día siguiente, encontré una carta en el cajón de la mesita, escrita por mí, fechada 6 meses atrás, confesando mi miedo a comprometerme, a dejar Gijón por su sueño de abrir una galería de arte en Barcelona. Óscar, te amo, pero este amor me asfixia. ¿Y si no soy suficiente para ti? La carta nunca enviada, un secreto que él ignoraba. Mi corazón latió con fuerza,
¿Era eso lo que había olvidado? No el amor, sino el terror a perderlo. Pero el conflicto se profundizó cuando mi hermana Elena llegó de Oviedo. Ella, con su falda plisada y crucifijo al cuello, me abrazó como a un niño perdido. Manuel, Dios te ha dado una segunda oportunidad. Óscar. No es para ti. Mamá y papá dicen que vuelvas a casa, que dejes esa vida de pecado. Sus palabras eran veneno dulce, el mismo que mi familia había vertido desde que salí del armario, recordándome el escándalo en la boda de mi primo, donde un tío borracho me llamó maricón degenerado. Óscar la oyó desde la cocina y entró, con los puños cerrados. Fuera de aquí, Elena. Manuel no es tu marioneta. Él me eligió a mí, no a vuestros prejuicios de pueblo. La discusión estalló como una tormenta en el Golfo de Vizcaya. Elena gritó sobre el honor familiar, sobre cómo Óscar me corrompía con su estilo de vida. Yo, en medio, sentí la náusea subir, recuerdos fragmentados me asaltaban. Flashes de noches en que Óscar me defendía de miradas hostiles en las bares de la Marina, de cómo me curaba las heridas emocionales con besos que sabían a sal y a vino tinto de Ribera del Duero. Pero también vi la duda en sus ojos, la semilla de la traición que yo mismo había plantado con esa carta oculta. Esa noche, solo con Óscar, le confesé lo que había encontrado. No sé si te amo, pero sé que te he herido antes. Él palideció, como si le hubiera apuñalado. Manuel, siempre supe que dudabas. Por eso te propuse irnos, empezar de cero. Pero si no me recuerdas, ¿qué sentido tiene? Me abrazó, y por primera vez, su calor me pareció familiar, como el abrazo de un viejo amigo en una kermés asturiana. Hicimos el amor esa noche, tentative, exploratorio, como dos extraños redescubriéndose. Sus manos en mi espalda trazaban mapas que mi cuerpo recordaba, aunque mi mente no. Al amanecer, con el sol tiñendo de oro el Cantábrico, susurró, quédate conmigo, aunque sea por lástima. Pero la amnesia no perdona, trae más sombras. Una semana después, recibí una llamada de un número desconocido, era Javier, un ex de Óscar de sus días en la Escuela de Arte de San Jorge en Oviedo. Manuel, ¿sigues con ese cabrón? Él te engañó conmigo el mes pasado, en un viaje a Bilbao. Pensé que debía saberlo. El mundo se tambaleó. Corrí a confrontar a Óscar en el taller donde restauraba barcos en el puerto, el olor a brea y pintura fresca mezclándose con mi rabia. ¿Es verdad? ¿Me pusiste los cuernos? Él dejó caer el pincel, su rostro una máscara de culpa. Fue un error, Manuel. Estabas tan distante antes del accidente, con tus dudas. Javier era solo una noche, un bálsamo para el dolor. Te juro que te amo. Sus palabras eran un torrente de excusas, pero yo veía la verdad, la traición, esa grieta que mi amnesia había magnificado. Grité, lo empujé contra la pared del astillero, el eco de mis sollozos ahogado por el graznido de las gaviotas. Eres un mentiroso. Todo este tiempo fingiendo ser el perfecto amante, cuando en realidad me has destruido. Huí, caminando por la playa de Poniente, donde las olas lamían la arena como lenguas acusadoras. Me senté en un banco frente al cerro de Santa Catalina, el monumento a la libertad que ahora me parecía irónico. Lágrimas calientes rodaban por mis mejillas, recordaba fragmentos, la primera vez que nos besamos en esa misma playa, bajo la lluvia de verano, prometiéndonos eternidad. Pero el dolor era fresco, crudo, como el corte de un arpón de ballenero. Llamé a Elena, y ella vino, con su consuelo amargo, ves, Manuel, el amor gay es así de tóxico. Vuelve a casa, donde te queremos de verdad. Pasaron días en un limbo de visitas familiares. Mi madre, con su delantal de flores y rosario en la mano, me cocinaba callos a la asturiana y rezaba en voz baja por mi alma. Papá, callado como siempre, me daba palmadas en la espalda y hablaba de volver a la normalidad, de encontrar una chica en la parroquia. Óscar intentaba contactarme, mensajes que borraba sin leer, por favor, déjame explicarte. Fue un error, pero nuestro amor no lo es. Pero la traición ardía, alimentada por la duda, ¿había sido yo el primero en traicionar? ¿Con mis miedos y esa carta? El clímax llegó en la Nochebuena, en la casa familiar en un pueblo cerca de Pravia. La mesa rebosaba de mariscos y tarta de nueces, el aire cargado de villancicos y hipocresía.
Elena, con su novio católico, me pinchaba, mira, Manuel, así es una familia de verdad. Y yo, ebrio de vino de Cangas, exploté. ¡Hipócritas! Vosotros me echasteis cuando os conté la verdad. Óscar me salvó, aunque ahora lo odié. Salí tambaleándome a la noche fría, nevada ligera cubriendo los prados, y conduje de vuelta a Gijón, el corazón latiendo al ritmo de las curvas de la carretera. Allí, en el piso vacío, encontré a Óscar esperándome, con una maleta a medio hacer. Me voy, Manuel. No puedo obligarte a recordarme. Pero antes, lee esto. Me tendió mi diario, páginas que yo había escrito post-accidente, llenas de sueños eróticos con él, de celos irracionales, de un amor que, incluso en la niebla, persistía. La amnesia me robó los recuerdos, pero no el sentimiento, garabateé en una entrada. Lágrimas nublaron mis ojos, flashes regresaban, su risa en la feria del queso de Cabrales, sus brazos rodeándome durante una tormenta en el acantilado de Bufones de Pría. ¿Por qué no me lo dijiste?, susurré. Él se arrodilló, vulnerable como un niño. Porque temía perderte del todo. Javier fue mi venganza por tu distancia, pero te amo más que a nada. Si quieres que me vaya, lo haré. El silencio se estiró, roto solo por el tic-tac del reloj de pared, herencia de su abuela de Ribadesella. Y entonces, en un arrebato, dije las palabras que lo cambiaron todo: quiero irme. Quiero irme de aquí, de Gijón, de esta vida que me ahoga. Pero contigo. El mundo se detuvo. Mi voz, temblorosa, invocó el hechizo, recuerdos inundaron como una riada del Nalón. La noche en que nos conocimos en un bar de la Marina, él sirviendo culines de sidra, yo huyendo de una cena familiar opresiva. El viaje a las cuevas de Tito Bustillo en Ribadesella, donde pintamos nuestros nombres en la arena. La propuesta en el faro de Cabo Mayor, con el sol poniéndose sobre el horizonte infinito. Óscar. Dios, lo recuerdo todo, grité, cayendo en sus brazos. Nos besamos con furia, con alivio, el sabor de lágrimas y sidra mezclándose en una comunión desesperada. Pero el camino no fue fácil. Mi familia cortó lazos, Elena me desheredó en un mensaje furioso: eres una vergüenza. Decidimos mudarnos a Barcelona, su sueño, pero no sin antes enfrentar el pasado. Confrontamos a Javier en una llamada grabada, donde él admitió su mentira, celos de un amor que nunca tuvo. Solo quería romperos, porque Óscar siempre me eligió a ti. La traición falsa se disipó, dejando espacio para la sanación. En los meses siguientes, mientras empacábamos en el piso de Cimadevilla, el mar de Gijón nos despidió con olas suaves. Óscar abrió su galería en el barrio gótico, yo encontré trabajo como profesor de historia en una escuela, contando a niños sobre los marineros asturianos que conquistaron océanos. Nuestro amor, forjado en el fuego de la amnesia y la traición, emergió más fuerte, humano, con cicatrices que nos recordaban la fragilidad. Hoy, en nuestra terraza con vistas a la Sagrada Familia, brindamos con cava de Corpignac. Por los recuerdos que vuelven, y por los que creamos nuevos, dice él, su mano en la mía. Yo sonrío, sabiendo que el amor, como el Cantábrico, es impredecible, pero siempre regresa a la orilla. La decisión de irnos no borró las sombras, las arrastramos como equipaje viejo en el maletero del SEAT. En el tren bala a Barcelona, con Gijón empequeñeciéndose en la distancia, Óscar me apretó la mano, sus dedos entrelazados con los míos como raíces de un roble asturiano. Manuel, ¿estás seguro? Podríamos quedarnos, reconstruir aquí, donde todo empezó. Pero yo negaba con la cabeza, el pulso de mi corazón aún acelerado por el clímax de esa Nochebuena, por el torrente de recuerdos que mi confesión había desatado. No, amor. Necesitamos un nuevo comienzo, lejos de las miradas juzgadoras de mi familia, de los ecos de la traición. Barcelona nos recibió con su caos vibrante, el olor a paella valenciana en las Ramblas mezclándose con el salitre del Mediterráneo, tan diferente al rugido atlántico de casa. Alquilamos un piso en el Eixample, con techos altos y balcones de hierro forjado que daban a calles donde los catalanes charlaban en su lengua melódica. Óscar se sumergió en la galería, Anclas del Alma, un espacio en el carrer de Moncada donde exponía arte queer inspirado en las costas asturianas, lienzos de marineros besándose bajo tormentas, esculturas de parejas entrelazadas como redes de pesca. Yo, mientras, navegaba la niebla residual de mi mente, enseñando clases sobre la Reconquista y los indianos que volvieron ricos de Cuba,
pero sintiéndome como un exiliado en mi propia historia. Los primeros meses fueron un idilio frágil. Desayunábamos ensaimadas en la panadería de la esquina, paseábamos por el parque de la Ciutadella donde los pavos reales desplegaban colas iridiscentes, hacíamos el amor en sábanas de lino que olían a lavanda de Provenza. Óscar era mi ancla, paciente con mis lapsus, momentos en que su rostro se difuminaba y yo lo llamaba el extraño en sueños. Está bien, mi vida, murmuraba, trazando círculos en mi pecho con el dedo, el amor no necesita memoria perfecta, solo corazón. Pero el pasado, como un pulpo en las profundidades, tendía sus tentáculos. Una carta llegó de Elena, no de perdón, sino de acusación. Papá está enfermo, Manuel. Su corazón no aguanta el escándalo. Si vuelves, solo para rectificar tu error con ese hombre, tal vez te reciba. Las palabras me desgarraron, flashes de mi padre, fuerte como un roble en los huertos de manzana cerca de Avilés. Ahora postrado, su fe católica convirtiendo mi amor en veneno. Confronté a Óscar esa noche, en la cocina donde preparaba escudella con butifarra. ¿Y si tiene razón? ¿Y si nuestro amor lo está matando? Él dejó el cucharón, sus ojos verdes nublados. No, Manuel. Tu familia te rechazó primero. Recuerda la Pascua de 2023, cuando te echaron de casa por besarme en la puerta. Yo te recogí, destrozado, y te curé. El recuerdo me golpeó como una ola, sí, esa noche lluviosa, yo llorando en la calle empedrada. Óscar envolviéndome en su chaqueta de lana, llevándome a su piso en lastres donde el mar susurraba consuelos. Pero la culpa persistía, un gusano que roía mi paz. Decidí volver solo a Asturias, un viaje relámpago para ver a mi padre, dejando a Óscar en Barcelona con promesas de solo unos días. El AVE me depositó en Oviedo, y de allí, un bus a Pravia, donde la nieve de diciembre aún cubría los tejados de pizarra. La casa familiar era un mausoleo de crucifijos y fotos amarillentas, mi abuelo en la guerra civil, mi madre joven en la romería del acebo. Papá yacía en la cama, pálido como la leche cuajada, pero sus ojos, azules como los míos, se endurecieron al verme. Hijo, has venido a pedir perdón. No era una pregunta. Elena, a su lado, cruzó los brazos, su medallita de la Virgen reluciendo como una acusación. Dile la verdad, Manuel. Ese Óscar te ha envenenado el alma. Hablé, con voz temblorosa, defendiendo nuestro amor como un hereje en la Inquisición. Papá, lo amo. Me salvó cuando vosotros me abandonasteis. La amnesia me hizo dudar, pero ahora lo sé, es mi vida. Mi padre tosió, un sonido como grava en el pecho. El amor de Dios es el único que salva. Ese vicio te llevará al infierno. Sus palabras fueron un latigazo, evocando sermones dominicales en la iglesia de San Juan Bautista, donde el cura tronaba contra los pecados de Sodoma. Elena intervino, con veneno, y él te traicionó, ¿no? Con otro hombre. Lo supe por un amigo en Bilbao. ¿Vale la pena eso? La mención a Javier reavivó la herida, pero ahora sabía la verdad, su llamada era una mentira, un sabotaje nacido de celos. Era falso, repliqué, como vuestro amor condicional. Papá extendió una mano temblorosa. Vete, Manuel. No manches esta casa. Salí, el corazón hecho trizas, conduciendo de noche por la A8, las luces de los faros cortando la niebla como cuchillos. De vuelta en Barcelona, Óscar me esperaba en la estación, con un ramo de margaritas silvestres como las de los prados asturianos. Cuéntamelo todo, dijo, mientras caminábamos por las Ramblas, el bullicio de turistas ahogando mis sollozos. Le conté, y en su abrazo, bajo las luces de los castellers que ensayaban en la plaza, sentí la traición familiar como la verdadera, no la de Óscar, sino la de sangre que me negaba el derecho a amar. Pero el drama no cesaba. Semanas después, en la inauguración de la galería, apareció Javier, impecable en traje, con una sonrisa de tiburón. Óscar, felicitaciones. Y Manuel. Lamento lo de la llamada. Solo quería recordarte quién era yo para él. La galería, llena de artistas queer y curiosos del Born, se congeló en un silencio expectante. Óscar palideció, pero yo, impulsado por un fuego nuevo, lo enfrenté. Fuera de aquí. Tu mentira casi nos destruye, pero el amor verdadero sobrevive a cobardes como tú. Javier se fue,
murmurando maldiciones, pero el daño estaba hecho, rumores se extendieron, pintores chismosos susurrando sobre el dramón asturiano. Esa noche, en casa, el clímax emocional estalló. Óscar, ebrio de cava, confesó más, Manuel, antes de ti, Javier y yo. Fue intenso, pero tóxico. Él me pegó una vez, en Oviedo, por celos. Por eso lo dejé. Pero cuando tú dudaste, antes del accidente, busqué consuelo en él, solo una noche. Lo siento tanto. Sus palabras fueron un terremoto, imaginé escenas de violencia, puños en la cara de mi hombre, moretones ocultos bajo camisas. Rabia y compasión se entretejieron, ¿por qué no me lo dijiste antes? Por miedo a que me vieras débil, no el héroe que soy para ti. Lloramos juntos, cuerpos entrelazados en el suelo de madera, el Mediterráneo rugiendo a lo lejos desde la ventana. Somos humanos, Óscar. Rotos, pero juntos. Esa vulnerabilidad profundizó nuestro lazo, transformando la traición en lección. El amor no es perfección, sino perdón forjado en fuego. Sin embargo, la distancia con mi familia se ensanchó. Una llamada de mi madre, tu padre empeora. No preguntes por ti. Colgué, el teléfono temblando en mi mano. Decidí escribirles una carta, no de súplica, sino de cierre: os amo, pero no puedo ser quien no soy. Óscar es mi familia ahora. La envié, y el silencio que siguió fue liberación. En Barcelona, florecimos. Óscar vendió su primera exposición, inspirada en nuestra historia, Amor en la niebla. Yo, en la escuela, salí del armario a mis alumnos, contando cómo el amor queer es tan valiente como Colón zarpando de palos. Nuestras noches eran sinfonías de pasión, cuerpos explorando como marineros en puertos desconocidos, susurros en asturiano y catalán mezclados. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza de toros, reservaba una última prueba. Un día, en el metro de la L3, un anuncio: terapia de recuperación de memoria en la clínica Tecnon. Tentado, fui solo, temiendo revivir dolores. El doctor, un barcelonés de gafas gruesas, me hipnotizó, y allí, en la oscuridad de mi mente, surgió un secreto enterrado. Antes del accidente, yo había planeado dejar a Óscar, no por duda, sino por un rumor falso de su infidelidad, plantado por Javier. Mi traición potencial, el espejo de la suya. Desperté sudando, el tren traqueteando. Corrí a la galería, donde Óscar colgaba un cuadro nuestro, dos figuras en la playa de San Lorenzo, una mirando al mar, la otra al horizonte. Óscar, tengo que contarte algo que olvidé hasta ahora. Le hablé del plan abortado, de mi carta no enviada. Él me miró, lágrimas en los ojos. Lo sabía, en el fondo. Pero elegiste quedarte, y eso me bastó. Nuestra reconciliación fue catártica, un baile lento en la galería vacía, al son de Gasturias de Albéniz. Nunca más secretos, juramos. Y en ese momento, supe que el amor, como Gijón bajo la lluvia, es resiliente, lavado por tormentas para brillar más. El año nuevo en Barcelona trajo un respiro, pero la vida, como las procesiones de Semana Santa en Gijón, avanza en pasos medidos, cargados de incienso y sombras. Óscar y yo nos instalamos en una rutina que olía a normalidad: mañanas de café con leche en la Plaza del Borne, tardes en que él pintaba mientras yo corregía exámenes sobre la Guerra de la Independencia, noches de cine en el Verdi Park, donde veíamos películas de Almodóvar que nos hacían reír y llorar por igual. Todo sobre mi madre, exclamaba Óscar, imitando a la chunga con acento exagerado. Pero la herida familiar supuraba. Soñaba con mi padre, su rostro demacrado en la cama de Pravia, murmurando plegarias que me excluían. Una mañana de marzo, con la lluvia mediterránea salpicando los cristales, llegó la noticia: tu padre ha muerto, Manuel. El funeral es el viernes. La voz de Elena al teléfono era gélida, como el viento del nordeste en la costa asturiana. No te queremos allí. Su última voluntad fue no verte con él. Colgué, el mundo girando como un torbellino de hojas en el Parkwell. Óscar me encontró acurrucado en el sofá, el teléfono en el suelo. Vamos juntos, dijo, su voz firme como el roble que tallaba en sus esculturas. No dejaré que enfrentes esto solo. Discutimos, por primera vez desde la confesión de Javier, yo, aterrorizado por el rechazo público, él, insistiendo en que el amor verdadero desafía tabúes. Eres mi familia ahora,
Pero la tuya también es parte de mí, gritó. Sus palabras dolieron, evocando la traición inicial, cuando su error con Javier me hizo dudar de todo. Al final, cedí. Volamos a Asturias, el avión aterrizando en el aeropuerto de Asturias bajo un cielo plomizo. Gijón nos recibió con su familiar aspereza, el olor a marisco en el mercado del Naranjero, el eco de las campanas de San Pedro desde Cimadevilla. Alquilamos un coche y condujimos a Pravia, el corazón latiéndome en la garganta. El funeral fue en la iglesia parroquial, un edificio de piedra del siglo XVI donde mi padre había sido monaguillo. La familia estaba allí, tíos de Avilés con sus corbatas negras, primos que me miraban de reojo, Elena presidiendo como una reina viuda, su velo cubriendo ojos secos. Entramos de la mano, Óscar a mi lado, su presencia un escudo. Murmullos se elevaron como humo de incienso, mira, el maricón y su amante, siseó un tío lejano. El cura, el mismo que había oficiado mi confirmación, evitó mi mirada durante el responso. Mi madre, vestida de negro como una viuda andaluza, se acercó al final, su rostro surcado por arrugas de dolor. Manuel. ¿Por qué has venido? Susurré, por él, mamá. Por perdonarnos. Ella miró a Óscar, y por un instante, vi compasión en sus ojos. Tu padre te amaba, a su manera. Pero este. Pecado. ¿Lo mató? Óscar apretó mi mano, pero yo exploté, voz ronca en el atrio. El pecado fue vuestro silencio. Me echasteis cuando más os necesitaba. Elena intervino, arrastrándome aparte. ¿Basta? Papá dejó una carta para ti. Léela y vete. Me la dio, un sobre amarillento con mi nombre en la caligrafía temblorosa de mi padre. En el coche, con Óscar conduciendo por la costa hacia Gijón, la abrí. Hijo, si lees esto, estoy muerto. Nunca entendí tu camino, pero en mis últimos días, recordé cómo jugabas en la playa de Salinas, libre como el viento. Perdóname por no dejarte ser. Ama a quien ames, pero ama con verdad. Lágrimas empañaron la vista, era su redención póstuma, un bálsamo tardío. Pasamos la noche en un hotel en Luarca, la Villa Blanca de Asturias, donde el mar Cantábrico susurraba absoluciones. Hicimos el amor con urgencia, cuerpos chocando como olas contra acantilados, sus gemidos mezclados con los míos en un requiem por el pasado. Gracias por estar aquí, murmuré contra su cuello. Él sonrió, besando mi sien. Siempre, mi Manuel. Hasta que el mar se seque. De vuelta en Barcelona, la muerte de mi padre catalizó cambios. Elena, en un gesto inesperado, me llamó, mamá quiere verte. Sin Óscar, pero... Ven. Fui solo, un viaje a Oviedo donde el pregonero anunciaba la Semana Grande. Mi madre, en la cocina con olor a pitu calella, me abrazó por primera vez en años. Lee esto, dijo, tendiéndome el testamento. Mi padre me dejaba la casa de Pravia, para que recuerdes tus raíces, no las rechaces. Hablamos horas, de fe y amor, de cómo el catolicismo asturiano, con sus vírgenes de Covadonga, podía abarcar la diversidad. No lo apruebo todo, admitió, pero eres mi hijo. La reconciliación fue parcial, humana, Elena nunca cedió, pero mi madre visitó Barcelona, cenando paella con nosotros en la terraza, fingiendo no ver nuestras manos entrelazadas. Óscar, generoso, la recibió con fabada casera, contando anécdotas de Gijón sin rencor. Tu madre es como el buen vino, mejora con el tiempo, bromeó después. Sin embargo, el clímax personal llegó en verano, cuando regresamos a Gijón para la fiesta del Santo Cristo. La ciudad bullía, verbenas en la Plaza Mayor, fuegos artificiales sobre el puerto, sidra escanciada en las carpas. Caminamos por la playa de San Lorenzo, el sol poniéndose en un espectáculo de rojos y naranjas. Allí, donde todo empezó, nuestro primer beso, 3 años atrás, Óscar se arrodilló. Manuel, la amnesia nos separó, las traiciones nos probaron, pero aquí estamos. ¿Me das tu mano para siempre? El anillo, de plata con un grabado de ancla, brilló en la arena. Sí, dije, voz ahogada por la emoción. Besos salados por lágrimas y mar, aplaudidos por un grupo de locales que, en su calidez asturiana, gritaron, ¡viva el amor! Pero la vida reserva giros. Javier reapareció, no como villano, sino como hombre roto, una carta pidiendo perdón.
confesando su propia lucha con la adicción al alcohol, heredada de un padre marinero. Óscar me salvó una vez, tú me salvaste al exponer mi mentira. Lo encontramos en un café del Born, demacrado pero sincero. Hablamos, perdonamos, no por él, sino por nosotros. El odio envenena al que lo guarda, dijo Óscar, y en ese perdón, cerramos el círculo de traiciones. Nuestro compromiso se celebró en una ceremonia íntima en la playa de las Gaviotas, con amigos de la galería y mi madre como testigo sorpresa. Votos en asturiano y castellano, por los recuerdos perdidos y encontrados, por las tormentas y las calmas. La luna llena iluminaba el agua, como aquella noche del accidente, pero ahora éramos faros mutuos. El año siguiente fue un tapiz de alegrías tejidas con hilos de memoria recuperada. La boda, aunque civil en el ayuntamiento del Born, se sintió sagrada, Óscar, en traje azul como el Cantábrico, yo en blanco inmaculado, rodeados de lienzos de la galería que narraban nuestra odisea, de la niebla de la amnesia a la claridad del compromiso. Mi madre, sentada en primera fila, aplaudió con discreta emoción, sus perlas brillando como lágrimas contenidas. Elena no vino, pero envió una nota, felicidades. Tal vez un día entienda. Era Progreso, el tipo humanista que el Mediterráneo fomenta, donde el tiempo erosiona prejuicios como las olas la roca. Vivíamos en Barcelona, pero Gijón llamaba como un eco en el corazón. Veranos en la costa asturiana, donde escapábamos al piso de Cimadevilla, ahora alquilado a turistas, pero nuestro refugio espiritual. Pescábamos caballas en el muelle, bebíamos sidra en el pregón, bailábamos en la romería de la Magdalena, cuerpos sudorosos bajo guirnaldas de flores. Óscar, siempre el artista, capturaba esos momentos en bocetos, mi perfil contra el acantilado de Sixón, ojos soñadores perdidos en el horizonte. La profundidad psicológica de nuestra unión se reveló en las noches tranquilas. La amnesia no había desaparecido del todo, a veces, en sueños, despertaba jadeando, convencido de que Óscar era un intruso. Él, paciente como un monje cisterciense en el monasterio de Oseira, me calmaba con historias. Recuerda la vez que nos perdimos en los picos de Europa, y encontramos esa cabaña donde juramos amor eterno bajo las estrellas. Poco a poco, esos relatos tejían el tejido roto, hasta que mi mente era un tapiz completo. Pero el conflicto no se evaporó, evolucionó. En la galería, un escándalo surgió. Un crítico conservador del País tildó las obras de Óscar de propaganda decadente, avivando debates en redes sobre arte queer en España post-franquista. Amenazas anónimas llegaron, cartas con cruces quemadas, ecos de la España profunda. Yo, protector, organicé una exposición solidaria, invitando artistas LGTB de toda la península, desde el País Vasco hasta Andalucía. El amor no es propaganda, es verdad, declaré en la inauguración, mi voz amplificada por micrófonos. Óscar a mi lado, su mano en mi espalda un talismán. El backlash fue feroz, boicots, artículos en ABC denunciando la agenda gay. Pero también apoyo, manifestaciones en las Ramblas, donde catalanes y asturianos marchaban con banderas arcoiris. Mi madre, en un gesto valiente, escribió una carta al director, como madre de un hijo homosexual, defiendo su derecho a amar. España ha cambiado, mi corazón debe seguirle. La publicaron, y Elena, al fin, llamó, mamá tiene razón. Lo siento, Manuel. Invítame a cenar algún día. Esa reconciliación familiar, tardía pero genuina, fue el pináculo humanitario. Cenamos en un restaurante de mariscos en el Port Olímpic, cachopo reinventado con toques catalanes. Risas forzadas al principio, fluidas después. Elena abrazó a Óscar, cuida de mi hermano, o te las verás conmigo. Él rió, sirviendo vino, prometido, cuñada. Nuestra vida se profundizó en lo cotidiano, adoptamos un gato callejero, Sidra, que ronroneaba en el balcón mientras leíamos Lorca, Verde que te quiero verde, evocando pasiones gitanas que resonaban en nuestro amor. Viajamos, a Sevilla por la Feria de Abril, disfrazados de toreros juguetones, a Madrid por el orgullo, ondeando banderas en Chueca. Cada aventura era un capítulo, curando heridas con risas y besos robados. El alto trago emocional llegó en el aniversario de mi accidente, 2 años después. Regresamos a la curva de la N632, ahora con una placa conmemorativa que Óscar había impulsado, por los amores que sobreviven las tormentas. Nos detuvimos, el mar rugiendo abajo. Aquí morí y renací, dije, abrazándolo.
Y aquí te perdí y te encontré, respondió. Hicimos el amor en el coche, niebla empañando cristales, un ritual de afirmación. Cuerpos unidos contra el olvido. Hoy, 5 años después, miro atrás sin amargura. La galería prospera, Óscar expone en el Reina Sofía, yo publico un libro, Memorias del mar olvidado. Un memoir que toca corazones en librerías de toda España. Mi madre visita, trayendo fabada, Elena, con su familia, asiste a nuestras cenas, debatiendo política con pasión asturiana. Javier, redimido, colabora en la galería como curador, su pasado un testimonio de segundas oportunidades. Nuestro amor, nacido en la amnesia de Gijón, florece en Barcelona, no perfecto, sino humano, con conflictos resueltos en diálogos honestos, traiciones transmutadas en fortalezas. Como el Cantábrico, que azota y acaricia, nos recuerda que el verdadero romance es resiliencia, perdón, y esa chispa inextinguible que dice, quédate, aunque el mundo se oponga. Y si algún día la marea baja de nuevo, recordaré aquellas palabras que lo cambiaron todo, quiero irme. Contigo. Porque en el exilio del corazón, encontramos el hogar.